بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Letan mo gagn enn kestion, ki pozision, ki manier? Pou enn moman, ser frer, bliye tou, mazinn ou gagn sa kestion la la. Ou pe vini dan travay, salam aleykoum, ki pozision? Ki premie kiksoz ki mo pou reponn la? Sa premie kiksoz ki mo pou reponn la, an dot mo, se samem ki pli inportan pou mwa. Parski mo'nn gagn so traka plis o detriman de tou bann lezot kiksoz. De la, sakenn parmi nou aster, li pou kone li, si li ti gagn sa kestion la, ki ti pou so repons? Ki pozision? Lasante pa bon. Mo ti al randevou yer. Vedir so priorite ki te la li? So lasante. Ki pozision? Korek, mo ti fer dwa bann zanfan. Rezilta pre la. Vedir li enn paran ki pe gagn fikar so bann. Li ale mem koumsa la. Ki pozision? Travay. Alhamdulillah, me depi, mo dire, konfinnman koumanse lane pase, sa vinn so preokipasion. Me letan mo gete, mo pa pe rapel pou mwa ki kan kikenn inn deza demann mwa ki pozision, mo dir li, iman pa bon, krwayans dan Allah pa bon. Gard lespwar lor Allah, ena konfians lor Allah, inn diminie. Zame mo trouv mwa kapav reponn koumsa, frer. Mo pe koz pou ou la, hein? Mo pe koz pou mwa la. Zame inn arive mo'nn resi reponn enn dimoun par dir li, to kone, sitan mo dire mo'nn rant dan dounia la, mo pe bliye axirat ki se laba ki mo pou viv. Sa repons la pa vini. Pourtan, mo enn dimoun, mo konn pilie iman, mo kapav fer 10 khoutba lor pilie iman dan axirat. Me selman, eski sa mo preokipasion? Eski sa ki mo vre fikar? Eski sa ki mo vre traka? Donk, de la nou fini gagn li kouma Hanzala radiyallahu anhu, li gagn premie kestion, "Kayfa haluka ya Hanzala?" Ki to manier, ki pozision? Abu Bakr radiyallahu anhu poz sa kestion la. Li reponn, nafaqa. Mo santi mwa kouma enn ipokrit. Vedir pou li so preokipasion se kwa? Se mo lafwa, mo iman. Pourtan li ena zanfan, wi non? Li mem ki dir nou pli devan ki ena la. Pourtan li ena madam, wi non? Pourtan li ena travay, wi non? Li ena tousala. Me selman so traka, sete kwa la? Ou trouv sa diferans ki ena ant mwa ek li la, la? Parski mwa, mo ankor dan stal la, mwa, li finn fini ale, li, en. Kan pe dir nou koumsa, katibun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, vedir bann ki ti pe ekrir wahi sa. Kan wahi pe desann, li pe ekrir, li ena sa santiman la o fon de li. Lor ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, se Oksana li pe koze. Abu Bakr radiyallahu anhu. Ki Abu Bakr radiyallahu anhu dir li? Be mwa osi mo santi parey. Nou ti aret lor, eski aster nou pou al explike enn Abu Bakr radiyallahu anhu se kisannla? Ou kone pou li gagn le tit As-Siddiq, pa le 12 mars ki li gagn sa. Pou li gagn le tit As-Siddiq, pa kan li mor, lerla met enn lekol lor so nom. Li gagn le tit As-Siddiq depi lor setiem siel. Kisannla ki'nn trouve li merit sa tit la la? Ki bann parol ki sot dan so labous pou ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li le tit As-Siddiq, ki li vinn kategori dimoun ki trouv zis apre tou bann profet? ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Bann ki obeir Allah ek so profet, zot vinn parmi bann ki Allah inn fer faver lor zot, parmi bann profet e parmi bann veridik. Sa dimoun la, li reponn, li dir, be mwa osi parey. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Layl, kan li finn depans pou liber Bilal radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala desann verse, desann ayat Quran pou flat li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولسوف يرضى." Li ankor lor later. Allah pe dir li, sa ki to'nn fer la, mo promet twa, mo fer twa satisfer ar sa ki mo donn twa kom rekonpans la. So rekonpans kot pou ete? Dan axirat. Me selman ki li'nn dir, li'nn resanti, mo pe santi mwa ipokrit. De baz, ser frer, kouma ariv enn konfizion, ki montre nou la? Nou al get leprofet. Azordi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa parmi nou. Vedir kouma nou ariv nou enn konfizion parey? Retourn li ver Allah ek so profet. فرودوه إلى الله والرسول. Retourn li ver Allah. Pou bizin ena enn ayat Quran, pou bizin ena enn hadith ki koz lor nou sitiasion ki nou ete la la. Inposib pou pena li, frer. Nou bizin ena sa konviksion la. Ki traka ki ou ena la? ما فرطنا في الكتاب من شيء. Nou pa'nn oubliye nanye dan sa liv la. Sa, sa ki Allah dir nou. Ki traka ki ou ena la, oblize ena so repons dan Quran. Oblize ena so repons dan parol leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vinn sa kalite personn ki solision de mo problem trouv kot sa? Mo get ki Allah ek so profet inn dir mwa, mo al poz kestion, mo al fouye, mo al fer resers. E zot vini, de sahaba fer vini, ki'nn ariv zot? Ki'nn ariv zot? Ok, ya Rasoulallah, kone kan ou avek nou, kan ou pe koze, get ki li dir, "رأينا الجنة والنار رأي العين." Nou trouv jannat, lanfer, koumadir nou trouv nou رأي العين, avek nou lizie. Sa de dimoun ki pe koze la la, zot ena madam, zot ena zanfan, zot ena travay, zot ena traka, zot ena problem? Wi. Me selman kan zot devan leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki zot fer? Zot kit tou deor, zot vini. Samem ki mo pa resi fer la, mwa. Mwa, mo'nn kit zis mo savat deor, mo'nn vini. Allahu Akbar, ena mwin 10. Li pankor vini zordi. Mo fer mo namaz koumsa la. Allahu Akbar, e mo, li pankor pey mwa ziska ler la, non? Ou zis chek sa scheme la, enn kout. Mo dan namaz la. Ou kone pa zis mo namaz zordi la, ha. 15 an, 20 an, samem namaz mo pe fer la. Letan mo fer mo Allahu Akbar, mo'nn vinn djouma. Ou kone kiler mo'nn vinn djouma? Mo'nn gagn samo. Ou finn konpran kiler li'nn rantre la. Me malgre sa, kan li pe asize dan lakaz Allah, eski li pe mazinn Allah oubien li pe mazinn kliyan la ki li'nn dir mwa pou vini? Mo pa resi kit tou deor, frer. De la mo al konpran kifer. Kouma mo sorti, mo rerant dan travay mwa azordi, koumadir mo pa ti al djouma. Ou kone kouma mo gagn li? Demann momem, kan to'nn fer de rakat, ki soura to'nn lir? Hein? Pa ti kone ou poz sa kestion la zordi. Sa ki imam inn lir la, sa met li dan iCloud. Si enn zour nou bizin li, nou fer li revini. Li pou tro difisil, sannla la. Sa ki momem mo'nn lir pou mo namaz. Mwa mem mazine ki mo'nn lir, frer. E pourtan, mwa enn dimoun ki par lord Allah, mo lir sa trwa soura, mwa. Ahad, Kawthar, Ikhlas. Dizon, Iza Jaa kapav vini, me enn tipe konplike, mayer li. Ant sa trwa la, twa pe kone, mwa pe kone ki mo'nn lir, frer. Ou pe konpran kot mo ete la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan bannla dir li sa, li les zot koze, les zot koze. To'nn fini dir to'nn gagn sa, ale kontigne. Ya Rasoulillah, me selman kan nou rant lakaz, letan nou zwenn nou bann madam, nou zwenn nou bann zanfan, ad-dayyirat. Dayyirat se kwa? Da'a yadi'u vedir tou bann kiksoz ki perdi. An dot mo, samem ki nou dir tou bann kiksoz initil. Ou dir kouma mo sorti, mo ale la la. Madam, zanfan la, sa fode mo rant lakaz sa. Me an kour de rout, ou kone konbien kiksoz initil mo krwaze la? Ou kone konbien kiksoz initil mo koze? Ou kone konbien kiksoz initil mo gagn traka? Parski la la, eski ou dire, dapre rapor doma, pou resi kwins bannla pou sa ki zot inn fer, to pe gagn traka la, ena to kas ladan? Bannla pou donn twa 1%, to panse? Mo pe gagn traka rapor doma la, hein? Personn pa pou apel mwa kom lobor, kom temwin la. Me selman mo manz ar sa plans la, mwa. Get konbien kiksoz initil mo amene, san ki mo rann mwa kont, frer. Pourtan, a set epok la, ki kiksoz ou panse initil kapav distrer zot? Zot koneksion internet pa ti bon a lepok la? Ki kiksoz initil ou panse zot ti ena? Nou finn gagn repons la? Si a set epok la, dan pena nanye mem, li dir ena kiksoz initil ki fer nou ale, azordi konbien mo ena mwa, frer? Konbien mo ena mwa? Me la osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam les zot koze, les zot koze. Pou montre nou demin, kan enn personn vinn avek nou dan nou domenn e dimoun la pe fote, pa pil lor li deswit, les li koze. Les li koze. Konbien fwa Leprofet inn fer sa? Kone zot pa'nn trouv aksion la, zot? Sa inn pase la. Enn dimoun inn sot la, lakot zot la, inn asize la. Zot pa pou trouve zot. Vedir lakoz de kantite ki nou ete, nou dir frer la, be, ou ti kapav al lao, parski ena konbien vinn avan ou, pa'nn rantre. Me samem dimoun si ti sot lakot zot, li net irinn dan masjid la. Ki nou reaksion, silvouple? Sa dimoun la, li'nn sote, li'nn rantre, anbien sa frer la inn dir li, parski ena konbien vinn avan twa la, personn pa'nn oz sote. Samem dimoun si ti rantre, ti irinn dan masjid la, ki nou fer li? Kitfwa prosenn kout li irine, li irinn dan sak. Dan masjid kanmem. An plin ler Jouma. Masjid Nour Islam laba. Li pa kapav Masjid Nabawi. Si dan Masjid Nabawi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, sa bedwin la rantre, li irinn dan masjid, bann la leve, dir zot, "Atann, les li fini. Les li fini." Kone pa lakoz ou dire, apre lasians al montre nou kan dimoun irine, apre ou aret li sek, sa kre, sa la pa gete sa. Get sa laksion la bien la. Dan lakaz Allah, mwa mo prezidan, leprofet, mo trouv twa rantre, to pe irine la, mo pe get twa. Zis pou ki ete, pou mo koriz to fot, mo les twa kontigne pou ki to pa trouv mwa ena azir brit anver twa. Sa se prinsip kisannla? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer, li ti kapav fer bann la lev li poz li deor enn sel kout. Non! Bann la letan koumans koze, me ti fini kapav fini aret zot. Non! Bedwin la vini, li dir, "Ya Rasoulullah, mo'nn gagn relasion avek mo madam, mo ti roza." Li ti kapav, "To'nn fer sa, pourtan konbien fwa mo'nn dir pa." Non! Asiz twa, ki'nn arive? To pou kapav donn miskin manze, to pou kapav, li koumans koz ar li. Azordi, frer, nou pa pe dir andeor, get dan nou prop lakaz, kan nou zanfan vinn ar nou, pran li, pran li. Tanto mo garson vinn ar mwa la, dir mwa, "Pa, zordi mo'nn fime." Poz lwa kestion, ki ou reaksion la? Ki ou fer? Ou tifi vinn avek ou la, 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 dir ou, "Pa, mo'nn kont enn garson dan leson." Tou leson li arete la, zanfan la. Tou leson mo tir twa, tou online, mo asiz akote ar twa. Kifer ou reazir koumsa? Get laba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma ou travayer vinn ar ou, dir ou, "Mo'nn perdi karne sek, mo'nn perdi karne versman." Pourtan gagn kado dan labank sa. Ki kalite koler ou pike ar li la? Kifer li vremem li merit sa? Frer, kifer nou pe elabor tou sa la, san ki nou rann nou kont, se bann kiksoz ki pe fer lefe lor nou, lor nou iman. San ki nou rann nou kont. Mwa, mo panse, enn fwa ki mo rant dan masjid, koumadir mo'nn vinn lor feeling, li bizin monte, kan mo sorti, korek, mo'nn fini pran mo stok. Li pa koumsa. Fodre kan mo'nn rantre dan ibadat la, mo santi mwa vivan. A se moman la, kan mo sorti, lerla avek bann initil, li koumans diminie, diminie, taler mo net tann azan asar, mo revini, li remonte. Dela Rasoul sallallahu alayhi wa sallam les zot fini koze, ekout zot, answit li dir zot, me selman get adab. Kone, si nou dir, inshallah, apre Isha pou ena leson lor adab. Kone sa ki ou trouve la? Ou trouv zis selwi ki pou dres mikro avek bay ki pou koze la. Non, an 2021, 14:42, li vinn koz adab. Tou sa problem ki ena la, par mank de adab. Get azordi kot nou ete, frer. Kan ou get mo garson koz ar mwa, kan ou get mo tifi koz ar mwa, lerla ki mo al konpran mank adab dan li, ki'nn ariv li azordi. Kan mo al konpran mo gran dimoun, adab dan zot, zis dir li koumsa, tanto kan to papa vini. Zanfan la gagn somey 6 er. 6 er li gagn somey. Adab, se Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, dan Koran, li dir nou, "Wa asa Adamu rabbah." Adam, asa, masiya, vedir pese. Allah pe dir sa pou so profet li. Me twa, to kapav dir Adam inn dezobeir Allah? To pou dir Adam inn fer pese la? Trouve kouma nou bizin res trankil? Kifer? Parski nou kone sa se Adam alayhi salam, enn profet. Get kouma fini inkilke dan nou bann adab. Pou fer nou kone si li enn gran dimoun, mem zame to'nn kotway li, to bizin konn koze ar li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Hajj, li dir, "O Abu Bakr, amenn bann samo." E li, Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti deleg enn zenn garson pou amenn bann samo. Letan li dir li amenn samo, li vinn avek Abu Bakr radiyallahu anhu, dir li, "O Abu Bakr, mo'nn perdi enn ladan." Kot sa ete la? Dan Arafat. "O Abu Bakr, mo'nn perdi enn ladan." Enn zenn garson. Li, sa so samo to'nn perdi la. Leprofet so samo. Abu Bakr radiyallahu anhu tap li enn kalot. Li tap li enn kalot. Hadith la, kouma inn vinn ver nou? Bizin ena kikenn ki'nn raport sa hadith la. Hadith la trouv dan Sahih Bukhari. Ok. Imam Bukhari, rahimahullah, kouma li amenn sa hadith la, aster li? Get ki sapit li dir. Babun, bab vedir sapit. Yu'addibul sheikh al-ghulam. Enn gran personn, li pe montre enn tipti labonn manier. Get ki sapit li amenn sa. Pourtan hadith la dir yadribu, li bat li. Me Imam Bukhari, eski li pou kapav dir Abu Bakr inn bate? Li pa dir sa selman. Pourtan dan hadith la, li pou dir li selman la. Me kan li pou met sapit sa depwi li sa, Imam Bukhari, li pa pran sa responsabilite pou dir enn parol koumsa lor Abu Bakr radiyallahu anhu. Get adab, frer. Kan Omar radiyallahu anhu pe retourne avek so garson Ibn Omar radiyallahu anhu, li dir li pa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn poz kestion konsernan sa pie la, li dir, "Mo ti kone pie tam sa." Omar arete, dir li, "Be kifer to pa'nn reponn?" Li dir, "Pa, kan mo'nn trouv ena Abu Bakr e ena twa dan sa lasanble la, mo pa'nn anvi reponn." Subhanallah. Kan mo'nn kone ena bann pli gran ki mwa, mo pa'nn reponn, mo'nn aksepte res trankil. Azordi mo montre twa mo kone, mo rapel twa mo kone, e mo pou stanp lor twa ki to pa ti kone, mo ti kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz avek zot aster, li dir, "Ya Hanzala", li pa dir, "Ya Abu Bakr." Parski enn Abu Bakr res lao touletan. Ant enn Abu Bakr ek enn Hanzala, nou, nou bizin amenn iman dan tou sahaba parey. Me selman selwi ki Allah inn donn li valer, nou bizin donn li valer. Enn Abu Bakr radiyallahu anhu, limem premie apre tou bann profet ki'nn existe lor later. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pou adrese, ar kisannla li adrese? Li adrese avek Hanzala. Pourtan, Abu Bakr radiyallahu anhu finn dir pou li isi parey, wi, non? Li isi finn dir pou li isi parey. Me twa, non. Get adab kouma vini. Manier, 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 akhlaq, pou fer mo konportman vinn enn konportman exanpler. Get kot li ete, frer. Parski mwa, si mo ena pou koz avek mo garson la, kot mo papa inn koriz li. To kot dada, pa touzour mo dir twa, lot kou si ena kiksoz to dir, to pa lev lame lor li, twa. E to papa to pe koze la. O to papa to pe koze la. Azordi mo trouv sa sinp, frer. Konbien lexanp nou ena koumsa? Konbien madam koz brit avek zot mama, lakoz mama la inn bat zanfan la enn tigit, kelkeswa larezon, be, ma, mo kone to enn mama, me selman lot kout mo zanfan, to dir mwa ki linn fer, mo mem pou koriz li. E to pe koz ek to mama la. To pe koz ar to mama. Azordi nou pena sa, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan fini ekout zot, lerla li dir zot, si zot ti kontign lor iman ki zot ete kan zot avek mwa, bann anz ti pou vini, ti pou donn zot lame, ki li swa lor sime oubien kan zot pe dormi. Walakin sara, sara, sara. Me selman, dan din Islam, pena zis namaz, masjid, lektir Koran, donn sadaqa, al fer hajj, pena zis sa. Ah, ena kwa? Ena ler ki to pou bizin fer tousala, wi. Ena ler to pou bizin okip to bann responsabilite ki to'nn pran. Se prinsip lavi, sa ki Leprofet pe dir li. To bizin aksepte sa. To bizin aksepte ki to ena enn mama, enn papa, to ena enn epouz, to ena enn epou, to ena zanfan. Sa se to responsabilite. Pa net res dan masjid. Pou ena bann travay ki pou lor twa, parski to pou bizin amenn manze dan lakaz. Be to pou bizin fer li. Kan mo'nn konpran sa hadis la, De la mo al konpran, eski lalwa dinn dir mwa, momem bizin donn azan, momem bizin pas aspirater, momem bizin ferm masjid, be lakaz kan gaz fini. Telefone bann la vinn kite aster. Sa fasilite la ena. Hein? Tansion enn zour bann la kit bonbonn gaz, pran plak la mem ale selman. Parski tro souvan li vinn kit bonbonn gaz kot twa, to pa la. Ti kisannla so responsabilite sa? Me selman ki'nn ariv mwa, ki, non, mwa, kouma mo rant dan masjid asar, e isha ki mo sorti. Hein? Leprofet inn montre sa. Leprofet inn montre sa. To zanfan al leson, kot sa li al leson? Kot misie Mats. Donn Mats, sa se le size, ha, e non pa so non sa. Mo pa kone, li dir mwa li al laba. To'nn deza kite al servi leson? Oh, sa osi bizin fer. Be kisannla ki pou fer sa pou twa? Non, mo kone, asar mo dan masjid, mo lir Koran. Hein? Nou konpran kouma mo pas akote de laplak la? Konbien lexanp nou ena vivan dan nou lavi koumsa? Trwaziem sahara ki vini la, ser frer, inshallah, nou kontigne dan nou deziem khoutba. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou sahara, vedir sak kiksoz a son tan. Vedir pou reariv sa letan ki kan to ti avek to lafami, to santi to'nn bliye tou, pou reariv sa letan kot to kapav re al ranpli tink la. Pou rearive sa. Or donk, de kiksoz. Enn, ser frer, fodre ki nou ena lakonviksion ki nou iman zame li res fix. Li monte bese sa. Li monte bese sa. Pena personn ki zot iman fix. Pa krwar lakoz li lor minbar, so iman 100%, lakoz ou pe asize pou mwins ki li, pa exis. E dayer, pena termomet, pena okenn baromet pou chek sa. Sa, sakenn feel alinteryer so iman kouma ete. Dakor, sa ou trouv drol kan kikenn dir sa, li pa sinser sa. Kouma to viv sa, twa? Pret masinn la enn kout? Ena enn aparey sa? Nou bizin ena lakonviksion ki iman li pa fix. Parfwa, kouma mo sort masjid, mo al lakaz, mo fer de rakat. Iman ankor bon la. Mo anvi lir enn tigit Koran. Parfwa, mo sort masjid, rant lakaz, li pa pous mwa pou fer nanye. Li monte bese. Zour ki li al fix, vedir ou'nn mor. Sa, dan natir lavi mem, ou fini konpran li. Deziem kiksoz, vedir li retourn lor nou. Kan nou santi iman la bese, ki nou bizin fer? Be mwa la, mo problem se ki kan mo'nn fini explik ou sa la, mo sorti, asar mem pa bizin mo gagn letan taler fer dwa. Parski kone, letan mo sort travay, mo dan trafik. E la, ou kone, magrib boner, tousala. Letan mo rant lakaz, begne, manze, tousala. Fer dwa, inshallah, lot vandredi nou zwenn. Pourtan, mo'nn bien konpran ki ou'nn dir la, hein? E ou'nn bien prepare, mo'nn bien explike. Wi, bien. Be bien pa ve dir nanye. Bien la, mo pou al konpran li, se kan Malek al-Mot prezant devan mwa, mo iman kote? Ki nivo li ete? Lerla mo pou al konpran bien la kote. Me la, li pou inpe tro tar. Me la, li pou inpe tro tar. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Badiru bil a'mali salihat." Fer, presipit twa pou fer bann bonn aksion. Kifer? Parski pou ariv enn lepok kot lematin, to pou leve, to ena iman, to al dormi, to vinn kafir. 1442, li'nn dir sa, de sela. 1442 tan de sela, li'nn dir sa. Dan so lepok, ki fitna ou panse ki enn dimoun kapav perdi so iman? Azordi, kantite ena. Met sa devan mwa, met mo iman devan mwa, ki to swazir? Allah li pardone li, mo pran enn la. Wi, frer. Donk, sa hadith la montre nou ki nou iman li pa fix. Se a nou de, kan nou santi li pe bese, retourn dan bann plas ki bannla pou fer nou iman remonte. E pa krwar ki to ena mankman kan to iman inn bese, parski to enn insan, me to ena mankman kan to pa fer zefor pou li remonte. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lord dan Koran, ser frer, li koumans par limem an premie e li vinn avek bann anz, pou answit li adres avek nou bann ki ena iman par li dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. O Allah, fer nou vinn parmi bann ki vreman nou konpran ki nou priyorite lor later, se nou din. Fer nou vreman vinn sa dimoun ki nou gagn traka, nou iman dan nou leker, ki plis ki tou kiksoz. O Allah, nou enn insan, nou feb. To kone sa dounia la kouma anbeli devan nou. To kone kouma nou rod fasilite. To kone kouma nou krwar samem tou nou lavi. Malgre ki nou dir enn zour nou bizin kite. Me nou enn insan, o Allah. To konn bien sa, me nou demann twa pou met sa krwayans, sa konviksion ki nou vre lavi se kan nou ferm lizie. Fer nou viv avek sa. Kan nou perdi kiksoz dan dounia, nou kone dan axirat to pou donn nou plis ki sa. Kan nou pa pe gagn dounia, nou pa pou rod li dan mwayin haram. Nou pou kontant nou ar sa ki nou ena, afin ki vreman sa iman la, sa krwayans la, fer nou vinn parmi bann ki zot vre lavi, li koumans lemoman ki zot finn ferm zot lizie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.